ورحمة الله. السلام عليك يا أمة المؤمنين، يا أمهات المؤمنين ورحمة الله. السلام عليك يا خير نساء العالمين ورحمة الله. السلام عليك يا شيخ سمان، يا شيخ سمان، يا شيخ سمان ورحمة الله. السلام عليكم يا جميع مشايخنا ورحمة الله. السلام عليكم يا أهل لا إله إلا الله من مشارق الأرض ومغاربها ورحمة الله. الفاتحة. من الشيطان الرجيم. ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف هذا الوجود ببعثة أكرم نبي وأعز مولود سيدنا ومولانا محمد النبي المقدس المحمود ذي الشفاعة العظمى والحوض المورود، عنصر الفضائل المشهود وكريم الآباء والأمهات وكريم الأمهات والآباء والجدود، نخبة العالم وسيد ولد آدم من انتقل في الغرة الكريمة نوره، وعاد الكون ميلاده وبعثته وظهوره، وطلعت شمس الهداية والعرفان بانفلاق الصبح على كل الأكوان، والصلاة والسلام على سيد السادات كامل الشمائل والصفات، ذي النور العظيم والقدر، ذي النور العميم والقدر العظيم، والصراط المستقيم والدين القويم والحسب الصميم والمجد الفخيم، وعلى آله وصحابته وأزواجه وذريته وتابعه من أهل ملته، وخديجة التي تشرفت بعشرته وصحبته وفازت بخدمته وشهدت يوم بعثته وقامت بتأييده في دعوته ومؤازرته وحرمته. أما بعد، قال تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. ذلك هو آباؤكم وأبناؤكم لا تعلمون أيهم أقرب لكم نفعا. الآية. صدق الله العظيم. أما بعد. Puji syukur kehadirat Allah, syukur alhamdulillah di muntung di hati, alhamdulillah. Mana Allah Ta'ala masih memanjangkan umur, menyehatkan badan, menjadi orang yang beriman, menjadi umatnya Rasulullah. كنتم خير أمة أخرجت للناس. Alhamdulillah. Salawat dan salam kepada Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد, inilah risalah keringkasan terjemah risalah Manaqib Ummi Khadijah. Jadi Manaqib Ummi Khadijah ini banyak dikarang oleh beberapa orang. Salah satunya karangan Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki, cucu Rasulullah, ya, cucu Ummi Khadijah tadi. Dikarang oleh Al-Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani Al-Makki, orang Makkah, bahasa Arab, lalu diterjemah kepada bahasa Indonesia. Berkata Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki, inilah risalah Manaqib Ummi Khadijah adalah tiupan syafaat kenabian dan limpahan rahmat ketuhanan dengan disertai goresan pena tentang keistimewaan Ummil Khadijah, Sayyidah Khadijah Al-Kubra, istri Rasulillah, Sayyidil Mursalin. Sayyid itu pemimpin atau paduka atau baginda. Jadi bila kita Sayyidina Muhammad, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, ngarannya paduka atau baginda. Maka zaman dahulu dikiau sayyid, sayyid. Cuma sesama kakawanan zaman Nabi itu sahabat. Jadi sahabat Nabi, Nabi lawan Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar sahabat Abu Bakar, sahabat Nabi, Nabi sahabat Abu Bakar, jadi sama. Jadi kadada nang rendah, kadada nang tinggi. Sahabat, seluruh orang yang beriman pada zaman Rasulullah dan bertemu Nabi, ngarannya sahabat, para sahabat, bukan murid. Nah, itu hebatnya Rasulullah. Kada maanggap remeh orang. Bila apa tadinya kan bini Nabi, bini Nabi, bila abahnya nang laki itu biasanya jadi pejabat, jadi ya anggaplah pembakal lah, bininya jadi PKK tingkat desa, bila kabupaten tingkat kabupaten. Ada ini Nabi Muhammad itu Sayyidil Mursalin, penghulu seluruh nabi-nabi dan rasul, otomatis bini-bini Nabi, terutama Ummi Khadijah, adalah ummahatil mukminin. Khadijatil Kubra adalah anak Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay Al-Asadiyah. Khadijatul Kubra, Ummi Khadijah adalah anak Khuwailid. Abah sidin ngarannya Khuwailid bin Asad. Jadi kebanyakannya orang bahari Asad, Asad itu artinya singa. Singa padang pasir dahulu dilajari oleh guru. Bila handak bajalan malam atau handak ke hutan, handak maunjun, handak maringgi, handak banjur, bila misalnya bila takutan, injam ngaran, wahai Fatimah binti Asad, ulun injam ngaran pian supaya jangan takutan bajalan di hutan, kata pian. Ulun aja bila handak tulak maunjun, handak tulak maringgi. Kalau disambar sawa, tinggal ngaran aja lagi. Wahai Fatimah binti Asad, mamanya Sayyidina Ali, ulun handak injam ngaran sampian nah, handak bajalanan di hutan. Ulun injam ngaran sampian, handak maruahakan ilmu urang nang mangaji taguh. Tiupakan di banyu, ambilakan Fatihah, baca. Bila labih pada 3 hari sampai 7 hari baoperasi tu, bila sawat kada bahira lah. Lagi sawat setengah bulan kada bahira. Al-Asad. Sedangkan ibunya adalah Fatimah anak Zaid bin Asam dari Bani Amir bin Lu'ay bin Ghalib. Alangkah mulianya nasab. Jadi nasab tu dicari orang. Takhayyaru li nutafikum fa innal irqa jadassasun. Pilihlah bagi nutfah-nutfah kamu, amun handak babini, carii dahulu keturunannya. Tunkahul mar'atu limaliha wali nasabiha wali diniha, wali nasabiha wali jamaliha wali diniha, fadfar bidzatid din taribat yadak. Amun handak babini, cari urangnya limaliha, cari nang baduit, jangan nang batanah. Nah, ingatakan, cari bini jangan, cari nang baduit, jangan nang batanah. Bila batanah berarti kada suah mandi, batanah awaknya. Wali jamaliha, nang tabungas sadikit, nang kawa jua dibawa di padang urang banyak, bawa di pangantinan, bawa urang urunan, yasinan. Ini nang kawa di padang sawit haja kawa dibawa, itu mandudus ngarannya tu. Wali nasabiha, cari keturunannya nang bagus, nang baik, ada keturunan jua tu. Jangan nang keturunan di ilung, abahnya kada tahu, mamanya kada tahu, sakalinya ulihan di HP. Oh, bakas YouTube-YouTubean, carii. Wih, itu gambarnya haja, urangnya kada tantu. Kawa ai pian handak berapa hari? Handak 5 hari ja. Nah, jadi pas kami habis hari ketiga, kawan tadi menunggui kubur sebelah. Hanyar pian 3 hari, ada pulang orang mati di sebelah, handak minta tunggui pulang pian. Oh, di kubur haja. Sakalinya baya kaluar balamak. Nah, ini kan untungnya. Mana baputih, mana balamak. Karena situ siap pian, juhur ada orang mantari, asar ada orang mantari. Kan orang maruah kalo. Nona ngaran apa segala macam pian, bolehlah makan di situ, boleh. Nya saya jangan duduk di atas kubur ha, sambil makan dong, kada boleh. Jadi lah sambil macam-macam mie segala macam pian. Kan boleh babulikan ja ampun nang keluarga tadi, ampun waris. Ini nah kami handak bahadiah, terserah apa haja bawa. Selain hambal ini nah jangan dibawa aja ampunnya, karena ini bahambal. Jadi makanan tuh bawa bulik, bawa bulik. Balum habis nih ada pulang nang meninggal. Ya nang balamak tuh ya. Kan gara-gara di kubur aja tahu lah. Jadi bila ada orang meninggal, innalillahi wa inna rajiun, kami kada alhamdulillah ada pulang nang mati. Orang kada innalillah ya. Alhamdulillah ada pulang nang mati. Palar kipayah pulang. Nah, tuntung, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Isyhadu ala anna hadzal mayyit min ahlil khair. Cair aja bubuhannya. Batunggu pulang. Nah, ini tabian Islam. Ada pernah lah pian, nah, isyhadu ala, wayah ini kada mau lagi cair karena sembahyang kipayahnya kipayah persatuan, kada baduit lagi wayah ini pian. Zikir tujuh laksa aja kada baduit lagi wayah ini. Apa tadi? Boleh, boleh, kada apa-apa. Dan terhimpun padanya kemuliaan dunia akhirat. Mudah-mudahan kita nambarkan. Rasulullah terhimpun padanya kemuliaan dunia akhirat. Termasuk nabi-nabi terhimpun kemuliaan dunia akhirat. Apalagi Nabi Sulaiman, mana sugih, karena mana bungas, Nabi Daud, mana sugih, mana bungas, mana bagus suara. Semua nabi-nabi jar Guru Sekumpul, semua rupa bungas barataan. Karena orang nang kada baik rupa kada kawa berdakwah. Orang melihat aja pina galianan, orang kawa lah berdakwah. Ini ceramah galianan orang melihat. Lah misalnya kada usah jadi ceramah, dah tukang doa aja. Melihat-lihat teh muha seorang dulu di cara ini berapa nilainya, mun 4,5 jangan. Kecuali 9. Makanya pendakwah itu rupa bagus, putih, barasih, awak apa gitu lah. Amun ulun makanya ulun sampai ceramah pian, sampai ulun rumpung sudah lagi dulu ulun bebacaan ke sana kemari. Kena padahkan orang guru nang mana aja nang rumpung semalam pang ada ampih ya. Ya tadi handak maantar, maantar orang naik haji. Apa guru, apanya nih, jadi handak maantar orang naik haji nih, kita sumbayang hajat amun sempat lah. Kenapa jadi sumbayang hajat? Karena ada pawarangan ulun nang naik haji. Bawarang di mana, sama baisi anak bakawin kah lain, ngaran kah sama kada? Kenapa jadi pian nyambat bawarang, sama-sama rumpung? Sidin nang naik haji tadi rumpung, seorang rumpung. Kalawasan daftar tunggu, sawat rumpung, hanyar tatulak. Langsung menerima dakwah Nabi. Jadi kita ni untung, min. Jadi pikir tak. Nah, manakib Nabi, karena maulid Nabi, manakib Ummi Khadijah. Sadangnya sudah lah manakibnya, manakib sesaman pulang kita sebelum manakib sesaman basair lah. Sair barang tu. Kita ambil sedikit karamah Ummi Khadijah tadi. Nah, bila memaraki orang nang membawa harum, harum jua. Bila memaraki orang sugih, sugih jua. Bila memaraki orang nang menyembelih sapi, paling kada ditinjaknya dulu. Ada pian bisa-bisa, ada sampai wayahini menyasal banar. Bukan, masih aja kaganangan, apang di belakang sapi tarus. Sangannya handak memburiti inya, tinjaknya takipai pian. Sampai wayahini kesakitan pian, rancak banar meninjaknya. Makanya jangan diburit sapi, di muhanya. Tidak pernah disebutkan kisah tentang wahyu dan bi'satun Nabi, diangkat Nabi menjadi rasul, kecuali bersamanya disebutkan pula cerita tentang Ummi Khadijah. Pasti pang disebut di situ. Karena biasanya diumpat orang yang terhormat, Bapak Bupati beserta istri. Ini biasanya sambut orang bini, kayak itu pian, beserta istri. Amun guru jarang pian nang munia ceramah agama disampaikan oleh guru anu beserta istri. Kenapa kada disambut orang? Karena gurunya belum bebini. Guru Gajali belum. Nah, jadi saja pian. Doakan supaya lakas lah barangnya nang janda nang baanak dua kah kada apa-apa ai. Nah, Rasulullah apa? Janda bini sidin kada apa. Maumpati Rasulullah barang. Di situ barang maumpati Rasulullah, di lain kada kawa sudah. Tidak pernah disebutkan kisah tentang wahyu dan bi'satun Nabi kecuali diangkat Nabi menjadi rasul, kecuali bersamanya cerita dan artinya kemuliaan Nabi itu sebanding dengan, bukan sebanding, di bawah kemuliaan, apa, di atas dari Ummi Khadijah. Artinya kemuliaan manusia paling mulia sedunia Nabi Muhammad lalakian, manusia paling mulia sedunia bibinian adalah Ummi Khadijah. Tuhan memberikan kepada permata yang diciptakannya dan mutiara yang tersimpan, yaitu yakni Ummi Khadijah dengan keistimewaan-keistimewaan yang terhingga, kada kawa disambatakan. Artinya kita ini mengambil berkahnya, berhubung menyebut orang yang mulia, mudah-mudahan dapat kemuliaannya. Yang kedua kita manakib Syekh Saman, ya Syekhana, ya Saman, ya Qutbana lil aqwan. من قد lahu an idnikum wa bikum hukmul tasarrufi fi kullil wara kama la ya syaikhana ya samman ya qutba man fil akwan man kunta syaikhan lahu falam yara khajala qutbul wujudi imam qutbul wujudi imam qutbul wujudi imamul arifin wa man bikum ilaikum kama qad sirtu wasala ya syaikhana ya samman ya syaikhana ya samman ya syaikhana ya samman ya qutba man fil akwan man kunta syaikhan lahu falam yara khajala. Muhammadul Arifu Muhammadul Arifu Muhammadul Arifu sammanu akramu man saba ilaikum wa lam yahwa siwaka wa la ya syaikhana ya samman ya syaikhana ya samman ya syaikhana ya samman ya qutba man fil akwan man kunta syaikhan lahu falam yara khajala. Alaihi azka salat, alaihi azka salat, alaihi azka salatillahi ma tuliyat ya akramal khalqi ya khairal wara kamala ya syaikhana ya samman ya syaikhana ya samman ya syaikhana ya samman ya qutba man fil akwan man kunta syaikhan lahu falam yara khajala. صل وسلم بارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية وخصصه بحمل أسراره وجذبه منه إليه بسابق العناية. وأشكر أن من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسرار ربانية. وأصلي ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية ببهية السنية. وأصلي وأسلم على من سجل الملك وفي ظهر أبيه السوري. وبعد. Kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani radhiyallahu an, Khalifah Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani nang digelari Syekh Samman. Kenapa Samman? Samman itu ngarannya lamak, nasi basamin, nasi samin, nasi balamak. Syekh Samman, ulun pernah jua betakun, kenapa jadi ngarannya Syekh Samman? Karena orang yang mengambil tarekah Syekh Samman, maamalakan wasiat-wasiat sidin, insya Allah rezekinya balamak, urangnya balamak, bininya cagar balamak. Nah, buktiakan tapi ya. Abuya. Lamak sarumahan. Nabi jua ni maamalakan kalu. Itulah Khalifah Syekh Samman. Bila itu babukti pian bujur rezeki samuaan, rumah baganal kaina. Itu cagar baulah pulang tu di belakang tu. Didoakan babini bahasa kalau di tingkalung nini kena pian. Nah, bujuran, makanya itu ngarannya Khalifah Syekh. Makanya buya lah bila kita bila apa-apa dikira ya Syekh Samman. Dikena tambah ya Syekh Samman. Ulun pernah diijazahakan oleh guru, ya Syekh Samman, ya Syekh Samman, ya Syekh Samman, karamah. Kan ujungnya ya Syekh Samman, ya Syekh Samman, karamah. Kayak itu ya. Artinya, hai Syekh Samman, bari pang kami ni karamat. Kami ni handak maunjun pair supaya dipatuk bidawang. Ah, kada, lalu kada dapat haruan bidawang. Larang pada haruan harganya, tangah 200 sakilo tahu lah. Kalah bidawang. Gara-gara mangiau Syekh Samman, Syekh Samman. Habis, saudaraku, hai manakala aku dengar, aku lihat riwayat daripada guruku, daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bermula pada kata, ketika dibaca manaqib aulia Allah, itu diturunkan Allah berapa rahmat. Itu zaman dahulu kada ada TV, zaman dahulu kada ada film, kada juga ada. Tapi Jibril bakisah tentang nabi-nabi kepada Nabi Muhammad, tentang kisah Ashabul Kahfi, tentang kisah Iskandar Zulkarnain, tentang kisah Nabi Musa. Jadi Nabi Muhammad itu tahu cerita-cerita bahari dari Jibril melalui Al-Quran. Nah, jadi mulai dahulu Jibril membaca manaqib, tapi membaca manaqibnya dengan cara menurunkan Al-Quran. Di Quran tu kisah, "Nahnu naqussu alaika ahsanal qasas kai nutsabbita bihi fuadak." Bakisah Tuhan. Nah, lalu Allah Ta'ala bakisah melalui Jibril. Jibril bakisah lawan Nabi Muhammad. Itu pakai kopi manis, pakai kopi pahit lah. Jibril kada minum kopi. Nah, jadi melihat di situasi dulu akan datang kita macam manaqib aja, segala macam, kena pakai Sprite lawan Coca-Cola. Karena gurunya katuju Sprite lawan Coca-Cola. Ini wadai bahari kada ada nang kaya ini pian. Jaka ada sampai wahini nya basi sudah. Jadi boleh, boleh pian, boleh bagus lagi. Kena kada ada nang dilihat-lihat. Nah, serta dibacanya pada tiap tahun sekali pada hari ketika wafatnya, ngarannya bahaul. Dan membaca Quran sudah, baca Yasin dan tahlil, tahlil tiga bigi, lihati dulu. Bila sudah kalawasan babacaan, jangan banyak tahlilnya, ti tiga bigi gin. Dan bersedekah, hanya bersedekah mana sekuasanya, jangan dipaksakan. Ya nang ulun nang bah baca manaqib, tuntung pian baca manaqib, maka hari hujan-hujan, pamulaan kaluar, pamulaan kaluar pian, kacauan dulu. Hanyar limbah kacauan tadi kicap, hanyar lading, bingung bubur. Kada lawas haro asam mamancukan limbahnya pian. Cobai kita di sini kada dikiau, kada hakun lagi urang dikiau. Sakalinya pian pang guru ai nya mana sekuasanya, kami sekuasa ini. Tampulu musim asam nang asam pas alah asam balahan pian lawan kadundung. Ya Allah, asa jarang itu manakib kita pian. Nah, nya boleh, boleh. Kada papa, cuma kada didatangi urang lagi pang. Tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Ha, mun kawa banyak kawan, jangan soranganan. Banyak itu di dalam ilmu nahu bila labih pada badua ngarannya banyak. Bila satu mufrad, bila dua tasniyah, bila tiga jamak ngarannya banyak. Siapa? Nah, seorang baca manakib, bini mandangarakan, anak guring di higa. Nah, ya mamancuk tadi limbahnya. Tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak, bahaul. Jika tatkala aku dengar yang demikian itu, riwayat tersebut itu, suka hatiku mengerjakan yang tersebut seperti demikian itu. Dasar rami. Nah, bujuran ni jaka kawa malam isuk kita mahaul pulang jakanya kawa. Cuma pang nang tukang ambil, tukang donaturnya kayaknya ini deh sampai ke salawar tergantung akhirnya. Sekadar paham ya Bapak. Dan aku himpunkan setengah daripada karamat guruku yaitu Syekh Samman Al-Madani dan adalah tabiat, tabiat itu perilaku kasih sayang kepada orang yang talibul ilmi. Jadi sidin tu katuju lawan orang menuntut ilmu. Di sini ilmunya pakai alif, ngarannya ilmu agama. Dan kepada orang alim katuju, dan orang yang saleh katuju, kepada orang segala yang fakir dan miskin, lagi pula suka berkhidmat, berkhidmat tu bakhadam kepada segala orang yang datang ziarah kepada Rasulullah. Siapa haja datang ziarah kubur Nabi, sidin melayani luar biasa daripada orang yang alim dan orang yang saleh dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Bila urang datang ke ziarah makam Rasulullah, karena baparak ke makam Nabi, ke kubur Nabi, urang tu jadi mulia walaupun urang awam. Nah, itu pian kehebatannya. Ziarah itu dua macamnya. Guru dulu memudahkan jua. Pertama ziarah sir, nang kedua ziarah zahir. Ziarah zahir pakai duit, ziarah sir kada pakai duit, yaitu menghayalkan hati kita seakan-akan di hadapan kubahnya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika, itu ngarannya damir khitab, damir urang bapandir lawan Rasulullah. Alaika ya Rasulullah, ya Rasulullah. Ulun dulu pian rancak tamimpi di kubah, di kubah Nabi. Alhamdulillah kawa naik haji. Apa baumrah. Haji Mansur, konek haji rumah kana gusur, larang tanah tu lah misalnya tu lah. Nah bisa ya Tuhan maaturakan kana rancak tu lah, cari guru. Makanya jar ulun ada pian tahun di YouTube, sebujur pian ada urang ya guru handak ai ikam supaya rancak naik haji ni kawa aja lah kamar-kamar Rasulullah, andak di kamar ikam ampat buncu, satu ke ampat buncu, kamana haja ikam barabah di situ kubah Rasulullah, lalu berdoa bila handak guring, ya Allah dengan berkat Rasulullah mudah-mudahan aku kawa ziarah ke makam Rasulullah. Nya kubahnya gambar aja pian 2500, ampat buting 10.000, andak di kamar. Amun pian mana andak gambar Ayu Ting Ting, kalau babini Ayu Ting Ting itu pian saingannya banyak banar tahu lah, biar balu banyak saingannya. Nah jadi kan Nabi kawa naik haji 14 kali, ampat kali bungkus, selainnya nazar urang. Ada kaya gambar Rasulullah, otomatis hati kita ingat lawan Nabi. Ulun ja kada duit jadi ulun tukarakan dua buting aja pang, kada banyak. Nah kada larang pian. Itu ngarannya zikir tanpa huruf tanpa suara, doa tanpa huruf. Bila masih berhuruf bersuara pian bisa lapah. Coba kada berhurupan, apa ngarannya kada ada huruf? Itu ngarannya guring. Ini minta guring kada berhuruf. Makanya jar ulun urang dahulu membaca kitab ngarannya kitab kuning. Dahulu inya kada berbaris. Ada pertama belum bertitik, Quran tuh belum ada titiknya, hanyar ada barisnya. Limbah ada baris, ini nang bebaris haja kada lancar, apalagi nang ada kami dilajari pian nang kada bebaris ngarannya Arab gundul, nang kada betitik dilajari jua ngarannya Arab kada begigi. Nang gundul lawan Arab rumpungnya kada betitik, nang kada tulisan, kada ada tulisannya kawa membaca ngarannya bahapal. Nah, coba pian. Ada urang baca qul huwallah kada ada tulisannya, hafal. Qul huwallah aja pang nah hafal. Makanya pian itu ngarannya mahapal. Mulai dahulu pian alhamdulillah, niat ulun mahapal Quran alhamdulillah. Kalau wayahini pian di pamulaan lawan terakhir, Fatihah lawan An-Nas lawan di tangah wal yatalattaf wala yus. Itu tatamba urang kana wisa. Ulun pernah baijazah itu ya. Tulis di buku atau bacakan di banyu, bacakan tujuh kali. Bila ada orang nang kan minum hubungi dokter, itu kana wisa. Nah itu pian ulun pernah diijazahakan. Makanya pian banyak nang kaya mana wisa datang ke rumah. Sembilan nang datang, delapan nang mati. Saikung babangat. Nah, wal yatalattaf, ulun ijazahakan. Percaya kada? Bila percaya betuhuk hungang. Habis lah. Dan wasiat, wasiat tu papadah. Syekh Muhammad Saman bapadah lawan kita, lazimkan olehmu hai segala muridku sembahyang lima waktu berjamaah dan sembahyang Jumat, membaca zikrullah, berzikir, ghuduwwan duduk, ghuduwwan pagi, wa asyiyyan sore-sore, qiyaman badiri, wa qu'udan duduk, wa ala junubikum berbaring. Jadi beduduk, berdiri, barabah, berzikir dan melazimkan musyahadah wahdatil af'al. Maingat nang berbuat saikung aja Allah dan wahdati sifat samuan Allah, wahdati zat dan muraqabah, merasa diintai oleh Allah Taala setiap waktu. Amun merasa diintai, apalagi Tuhan nang maintai, insya Allah kada hakun lagi menjuluk nyiur urang. Paling-paling maangkit lukah. Maangkitakan. Dijulung lah urang tadi, non ampunnya. Aku kada dibari lah, berarti kada ikhlas kalau. Dan membanyakkan istighfar, banyaki istighfar, terutama kena waktu subuh. Orang tadi ada kaum datang biar minta banyu. Nah, biasanya bila sebelum kita sudah banyak, sudah sembahyang tahajud segala macam, menunggu subuh kita biasanya bangun kalo. Nah, terbangun menunggu subuh. Nah, sebelum subuh ngarannya imsak. Nah, sebelum imsak ngarannya sahur. Nah, diutamakan waktu sahur itu banyaki membaca istighfar, wabil ashari hum yastaghfirun. Istighfar ini maknanya dua. Nabi beristighfar, inni astaghfirullah, inni astaghfirullah fi kulli yaumin mi'ata marrah. Aku beristighfar setiap malam 100 kali. Nabi berdosa kada? Kada. Berarti istighfar itu menghapus dosa. Apa bacaannya? Astagfirullah. Makanya baca bacaan. Amun badosa, nah, minta hapus dosa, apa hutang, sekali cukup membayar hutang tadi. 99-nya mengangkat derajat. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, tutupi diri ulun, tutupi diri ulun supaya kita ni hilang ngarannya tajalli Allah Ta'ala. Bila Tuhan tu sudah batajalli, astagfirullahaladzim, ya Allah, ulun berlindung lawan pian, nang timbul pian aja, ulun kadada, nang bawujud ni siapa? Walaqad atainaka ya Muhammad sab'an masani minal Qur'anal azim. Ya diri kita ngarannya wahdatu zat, wahdatu sifat, wahdatu asma. Bila manunggu handak subuh, balum lagi babunyi kena, banyaki baca istighfar, lebih afdal daripada nang lain. Istighfar tadi supaya kita itu ditajalli oleh Allah Ta'ala, dapat ilmu ma'rifat. Bukan minta ampun, minta ampun tu orang berdosa, Nabi kada berdosa. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Astagfirullahal azim, tutupi diriku. Bila sudah Tuhan nang batajalli, samuaan ada di situ. Alimnya di situ, sugihnya di situ, kuatnya di situ, samuaan. Apa bilang bacanya? Iya, nah, handak ke subuh tadi. Ulun jarang guru ai jam baca istighfar, karena ulun bangunnya aja jam 7 ai kawa. Kada waktu sahur ngarannya. Setengah dari perkataan Tuan Syekh Muhammad Samman, seperti ke perkataan Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani, barang siapa menyeru akan daku, ya Samman, ya Samman, ya Samman, tiga kali diseru, mendapat kesusahan dunia atau kesusahan akhirat, niscaya hadirlah aku serta aku tolongi akan dia. Jadi disebut ngaran sidin. Orang nang handak apa tadi? Nang ada kesusahan. Dan wasiat Tuan Syekh Muhammad Samman radhiyallahu anhu, barang siapa membaca Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumajbur ummata Sayyidina Muhammad. Bila kada hafal, Allahummaghfir ummata Muhammad, Allahummaghfir Sayyidina Muhammad, Allahummaghfir ummata Sayyidina Muhammad juga. Allahumma ummata Sayyidina Muhammad empat kali berturut-turut dengan tiada diselangi dengan perkataan dunia. Lagi wasiat Tuan Syekh Muhammad Samman. Nah, niscaya masuk di dalam jumlah martabat fadilat wali kutub karena mendoakan orang Islam. Makanya di Sekumpul, limbah di Sekumpul dijadiakan ada wiridan amaniyah. Astaghfirullah li walil mu'minin wal mu'minat. Itu adanya wirid itu sesudah Guru Sekumpul, sebelumnya belum ada. Itu dari Guru Sekumpul. Astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Barang siapa membaca astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat tiga kali, sama kita bersedekah lawan mukmin seluruh dunia pahalanya. Ada mana kan? Itu seluruh amalan-amalan orang mukmin itu digandakan Allah Ta'ala, diberikan lawan orang membaca astaghfirullah li wal, nah, 11 kali itu. Karena bila malam, bila subuh 25 kali, aduh. 70 kali. Sana, pokoknya asa terbaca lah. Kenapa? Karena itu fadilat tadi. Dan setengah daripada karamat Tuan Syekh Muhammad Samman dikhabarkan oleh seorang laki-laki yang saleh, zahid, berarti bujur, yaitu Syekh Idris At-Takali. Ketika aku hendak berlayar dari negeri Swiss untuk pergi ke Baitullahil Haram, negeri Swiss. Swiss itu subalah Aluh-Aluh, Tanipah. Swiss. Pian tahu Swiss lah? Ulun aja kada tahu. Ulun membaca nah, jujur subalah Aluh-Aluh itu ada ngarannya Tanipah lawan Bakambat. Nah, di tengah-tengahnya tuh Swiss. Tahu am ya kan? Handak ai bahaji dan ziarah kubur Rasulullah dengan melalui laut. Ya, kalau Aluh-Aluh laut, Tanipah laut, Bakambat laut, ngarannya Sungai Musang tadi. Aku terdampar di atas karang. Nah, di situ ada ngarannya gusung, hampir pecah. Dan aku suruhlah tiga kali, ya Samman, ya Samman, ya Samman. Dengan berkat Tuan Syekh Muhammad Samman, turunlah kapalku dari atas karang itu, turun seorang ya. Padahal tidak ada seorang pun yang mengetahui dengan yang demikian itu. Maka aku mengucap alhamdulillah pada dah karena gusung. Setelah aku datang ke negeri Madinah, nah, maka aku duduk di aku beberapa lama. Kemudian ketika aku hendak ke Makkah Al-Musyarrafah, aku menghadap Muhammad Samman, bah, sudah di Madinah, ya di situ waktu itu ada majelis sidin. Lalu aku habarkan akan dia, "Hai tuanku ya Syekh Samman, di negeriku ada seorang raja yang sangat zalim, lagi suka memaksa mengambil harta orang jua. Nah, apa jua daripada asma Allah yang dapat menolakkan daripada kezaliman orang itu?" Maka jawab sidin, jar Syekh Samman, "Sebut ngaranku." Hai guru, ini di kampung kami nih, ada orang kada baik. Kaya apa pang adalah amalannya, adalah bacaannya, nah supaya orang tu ampih. Kiau ngaranku, ujar guru tadi. Semalam ada orang kesurupan pian. Kaya apa guru caranya? Kiau ngaranku. Hai guru Ahmadi, bebangat sekalinya julun, jangan lagi dikiau. Bebangat nang kesurupan jangan lagi dikiau. Berarti kada kuat tak? Ada sidin tadi, si Saman tadi. Kiau ngaranku, jar sidin. Maka jawab Tuan Syekh si Saman, sebutlah olehmu namaku tiga kali. Imbah itu kutakunakan, ulun guru ai minta amalan, pokoknya ngaranku aja kiau, kada betaha. Kemapakah, jar sidin. Ha, tapi itu hebatnya si Saman. Ayu ja, handak maunjun kah, handak bauma kah, handak mambanjur kah, nah handak game online kah, ayu ha, handak judi online kah, jangan dulu. Nah, tiga kali. Tetapi seperti itu jua, maka diketahuinya khatar hatiku. Apakah engkau lupa kepada kapalmu tadampar di atas karang? Ikam samalam handak tulak ke sini, bakapal, tuh tadampar di muara Aluh-Aluh tuh, nah, di Swiss tuh. Nah, tadampar, ikam samalam mangiau aku kalo, padahal sidin di Madinah, si urang ini di Swiss tadi. Nah, ulun contohakan Swiss. Tahu di Swiss. Swiss, Swiss tuh, ya Swiss, Swiss kan ini bukan di YouTube pang, Swiss itu di mana? New Zealand. Swiss ya, Amerika. Jauh dikiau. Kayaknya ada urang nang jahat tadi kiau jauh. Kemudian aku sebut nama, sebut namaku tiga kali, maka dilepaskan oleh kapalmu dari kebencian. Lalu aku kakinya mengambil barakat telapak batis, minimal mencium telapak. Kalau ulun dahulu disuruh Habib, cium dan apa tujuh anggota itu waktu dahi, telapak tangan ini, aduh, umat di bawah telapak, di bawah jembatan dari itu, cara mengamalkannya kaya apa? Tujuh anggota tadi, dahi, kedua telapak tangan, dua buntut, biar aja kada dibuka, dua telapak batis harus dibuka. Hanyar ya, umakku, wahai mama ulun minta maaf dunia akhirat, mulai pian mengandung sampai melahirakan segala macam, ulun minta maaf dunia dan rida ulun ma ai dunia akhirat. Kuitan bibini rida ahli surga. Tapi guru ulun menyuruh ulun lawan buhan pian karena ulun pernah manggawi dan rancak. Ada madahakan jua entah fatwa kada tahu pang lah. Siapa mencium mata hagi ini nah, dua dahi ini nah, antara dua apa alis mata ulun kata alis ulun lain urang Arab lah. Nah, di sini di mencium itu lebih afdal mencium Hajar Aswad 70 kali pintu surga. Itu tadi. Makanya ulun tahu ai surga itu di bawah telapak kaki ibu, tapi kada hakun menggawi. Itu pernah lah melihat pesawat, pernah pian naik pesawat? Kada pernah sama, tapi naik pesawat pakai duit. Nang menggawi nang surga di bawah telapak kaki ibu kada perlu pakai duit, kada, bauntung ai. Kada perlu. Kawa lah, kawa bapadah lawan mama. Siapa umpat mengaji? Kami dulu disuruh. Bila kada hakun, kada usah lagi umpat mengaji. Ini orang durhaka, orang kada wani lawan kuitan. Orang apa, orang wani lawan kuitan. Durhaka, kada usah umpat mengaji. Kada beguna jua. Ini ulun tahu nih, pernah mencium telapak batis kuitan. Sudah kasih tu pian maaf lah, ulun minta maaf lah. Ulun beberapa kali mengucup Hajar Aswad, nyaman banar pian mengucup Hajar Aswad, harum banar menjapai sawat di situ. Ini ngalih banar mengucup Hajar Aswad, makuitan aja kada pernah dicium. Sarik ke guru, ih, sarik. Artinya kayak ini bujuran dia. Nah, supaya kita itu kena nyaman bila diridai Allah Ta'ala. Dah, ridho wali banyak. Bungas ikam supaya bini bungas ikam bakti lawan mama ikam. Bini ikam pasti bungas. Pasti. Di dalam kitabnya. Ya, guru sekumpul biasa sidin luar biasa. Ampat bini sidin anu-anu, umur sidin 50, bini sidin umur 17 tahun. Geli. Amun pada tuha, ayo. Karena sidin bini ulun bungas, parasaan ulun bini ulun pamungasnya. Beribu-ribu bintang di langit, hanya satu yang bercahaya. Berjuta-juta gadis yang cantik, biniku pahirangnya pada orang. Nah, pokoknya harus dipuji bini seorangnya. Apa tadi? Dan lagi setengah dari karamat Tuan Syekh Said Muhammad Saman, jikalau ada hajat kita. sidin, kalau matukas hajat dunia ataupun hajat akhirat, mendapat kesukaran, maka tawajuh. Tawajuh itu artinya berhadap hati kita kepada Allah. Ya Allah, dengan berkat ini nah, orang nang pian sayangi, Syekh Saman, dengan ini nah, nah wali nang itu kalau sayangi Guru Sekumpul. Nah, hanyar, ya Allah, mudah-mudahan itu jeblay anak dua hakun lawan aku. Nih, sangat ya. Mudahan biniku maizinakan lawan aku misalnya, itulah. Kalau pangkanya tingkalong bini salah seorang ya, nah. Dengan berkat karamat Tuan Syekh Said Muhammad Saman, jadi mudahlah serta segera kabulnya. Tapi ulun bukan mausulakan lah. Biasanya nang banyakan ya Allah dengan berkat Syekh Saman, ya Syekh Saman, ya Syekh. Dan jangan dimatiakan, sempat kita ziarah ke makam Rasulullah lawan ke makam Syekh Saman di Madinah, kubur sidin di Madinah. Habislah. Nah, satu syarat kita hendak mendapatkan suatu keramat aulia Allah, dua syarat. Hati kita harus yakin bahwasanya itu adalah yakin, jangan ada ragu. Biarpun bubuhan Wahabi madahkan jangan Wahabi ini nya kada hakun maambil barakat. Dan pada kedua jangan mungkir kepada kewalian. Tangan sahabat sama aja pian ibadahkannya bid'ah, kalau ngalih banar pian. Kita mencium tangan, ini nah tuntung sadaqallah, membaca sadaqallah azim kada dulu mati. Mengaji kitab padahkannya bid'ah. Nah, kalau ayo, wajar ya kita mencium kitab, mencium tangan abah, mencium tangan mama, mencium guru, wajar ya. Itu bid'ah. Maka kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Kita kan kada menyinggung pang lah. Kenapa kita disalahkan terus? Pokoknya kita gawi habis kita. Ini kada memberi kita duit jua. Syahdan adalah Tuan Syekh Muhammad Saman dilahirkan pada tahun 1132 daripada hijrah Nabi dan di dalam negeri Madinah dan diwafatkan pada radhiyallahu anhu pada tahun 1189 dari hijratun Nabi, hari Arba 2 Dzulhijjah. Abah di Sekumpul hari Arba 2 itu 5 Muharram. Rasulullah hari Senin wafatnya, dikuburakan hari Arba. Rasulullah. Ini suatu faedah. Barang siapa melazimkan membaca manaqib Tuan Syekh Said Muhammad Saman tiap-tiap tahun sekali, ya, hampir setahun sekali kita. Serta bersama-sama dengan orang banyak, kawan banyak, membaca Al-Quran dan serta bertahlil dan bersedekah sesuai kemampuannya. Kemudian dihadiahkan pahalanya kepada Tuan Muhammad Saman, apalagi jikalau dikerjakan pada hari wafat, insya Allah rezekinya yang halal, jar urang makanan haul Syekh Saman. Allah akan menyampaikan, Allah akan memberi, meluaskan rezekinya yang halal. Amin. Dan Allah menyampaikan segala hajatnya min umuri dunya wal akhirah. Wallahu a'lam. Minta ridha, minta ridha. Ya, berkat Syekh Saman, ya ampuni segala dosa, dikabulkan segala hajat, diluruskan dari keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, anak keturunan kita yang saleh salehah, juga ilmu kita yang bermanfaat dunia akhirat, mati hidup mati beriman sempurna, hidup dan mati beriman sempurna. Ini kuliah nasihah salehah jamiah pada dunia akhirat. Fatihah.